Chawja uñch'ukinipxataxa, sasinwa iwxanipsmaxa. Urataparjama sinaka, kunjakisa, taqpacha munasiña chuymampi arunt'asxapxañäni, kunjakikisa, khitirakati akiri Perú suypachana jaqhat'asipxarakta, Larama quta qawayawjitana Perú suyu Patapampa suni patxawjitarakana, ukakipkaraki ch'umi uraqi chiqansa arunt'atapxaraktawa. Alaxa chiqawjitan jaqhatasirinak, Perú suyu taypina jaqhatasirinaka, wat'aña jan ukaxa, aynacha chiqawjitana jaqhatasirinakaw arunt'atapxarakta jichha qhantatina. Yatiyäwinakaxa alluqawa utjaraki, ukhamaxa yatiyäwinakampi sarantapxañäni jilata kullakanaka, Sinopharm vacuna qulla ust'äwinakaxa sartayataskakiwa Ancash ukakipkaraki Piura chiqawjitanakana. Ukchillkamaxa Cañete chiqanxa policía jaqinakaruwa nayraqata vacuna qullanakwa ust'apxarakïna. Kunjamapapunisa akiri yatiyäwixa yatxatasipkakiñäni. 72 por ciento payïri dosis Sinopharm vacunata qullirinakaru Ancash sullka suyuna sarantäwinkaskiwa, ukhamawa DIRESA taypita uñakipt'awita yatxatt'ayanipxixa. Yaqha lote vacunanakata purinipxituwa, ukatwa jilxatatawa utankiri qullirinakaru vacunasipkta, taqpacha qullirinakaru vacunarasiñ munasixa. PAES Salud Huaraz chiqata qullañ utana 232 irnaqirinakaru ñanqha usumpi pïkatatanakaru yanapirinakawa vacunayasipxixa. Piura sullka suyunxa 14015 qullirinakawa vacunayasipxarakixa, DIRESA yatxatäwipatxa 3045 payïri dosis Sinopharm vacunata Ministerio de Salud chiqata lakiratampi vacunayasipxixa. Payïr etapa martes 2 saraq uruwa Santa Rosa qullañ utana vacunañ qalltixa, ukaxa unidad de cuidados intensivos ukhamasa emergencias taypinakan irnaqiri qullirinakaru vacunasiñapataki amtatawa. Cañete chiqanraki 68 policianakawa Sinopharm vacunampi vacunayasipxixa, jupanakaxa 760 agentenakatapxiwa, markapanwa khitinakatixa mayïri dosis katuqapxanixa. Policlínico de la Sanidad Policía taypita Cañete jurnalaw lurt'asipkixa. Puno sullka suyu chiqaru jichhaxa purintapxañäni munata marka masinaka, machaqa Villa EsSalud ukwa utanuqt'apxaraki Juliaca markana, San Román provincia chiqana. 50 ikiñanakawa utjaraki coronavirus usumpi usuntatanakaru katuqt'apxañapatakixa. Sapa mayninwa samana ust'añatakixa utjaraki 10 monitoresata, mä ambulancia autumpi, ukakipkaraki mä coche de parosata, ukanakasa utjarakiwa. Q'añu umanaka irpsuñataki, uma utjañapatakisa ust'ayapxarakitaynawa, base 3 hospital qullaña utatwa apaqt'apxarakitayna. P'iqt'irinakasti 84 ukhama qullirinakawa kipka coronavirus usumpi usuntatanakaruxa katuqt'apxani ukakipkaraki qullt'apxaniwa sasinwa yatiyaripxaraki. La Libertad chiqaru jichhaxa purt'apxañäni, José Ruiz, jupasti kipka Trujillo marka irpirirakiwa. Manuel Llempén jupaxa La Libertad sullka suyuna irpiriparakiwa. Mä amtäwiruwa jupanakaxa purt'apxarakitayna. Planta de oxígeno ukaxa utjpana Trujillo markana sasinwa amt'apxataynaxa. Akirimpixa payäxaniwa akirinakaxa uka chiqanpachxa. Ukhamatwa aka qullaxa uka provincia chiqanxa utjarakini. Amtäwinisti Trujillo marka p'iqt'äwi taypitxa oxígeno medicinal sata planta utjañapatakixa ukwa alt'apxarakini. Ukchinkamaxa akiri sullka suyuna p'iqt'äwipa taypitxa kunjamsa utanuqt'ayapxani ukakipkaraki qhawqhapunisa lurt'atanixa ukanakwa jupanakaxa uñjt'apxarakini. Yatiyäwinakampi sarantasipkakiñäni munata marka masinaka, Perú suyu mallkuxa chuymani jaqinakaruwa vacuna qullanakxa ust'asipkarakixa Canevaro chiqanpachxa uk uñjiriwa sart'awarakitayna. Ukchinkamaxa policía jaqinakaxa Potao cuartel chiqawjitanwa vacuna qullanakxa katuqt'asipkaraki uksa uñjarakïnawa. Uñjasipkakiñäni. Francisco Sagasti jach'a jiliri mallkuxa markachirinakaru jan qhanpacha alawinakata wakunañata Perú suyusaru pampacht'apxita sasaw mayt'asinixa. Jach'a jiliri mallkuxa wakunanakata chiqapa yatxatawinaka utjatapata Perú suyusana uchatanakampi nanakankasipkapuniw sanixa. Qhanpachañapänwa, ukhamasa jasakiw arsutañapänwa. Ukatwa taqpacha markachirinakaru sumakt'apxañäni, jani kuna científico yatxatirinakata arsuta phuqata utjki, jani warakjasipkañänit sasaw arxat'anixa. Canevaru albergueta wichacha chilanakaru wakunrañataki sarantataskiwa jach'a jiliri mallkuxa Perú suyusaru, 167.000 dosinaka Pfizer wakunata purininixa wasitata saniskakïnwa, 50.000 alata ukhamasa, 1500 COVAX Facility chiqata qhansuyänaxa. José Eliza, ministro del Interior, Oscar Ugarte, K'umarañ tuqita ministrompi Sagasti jach'a jiliri mallkuxa, payir uru wakunañata policianakaru Potao chiqana uñakipaskäna, mayir dosinakampi, jununtayasirinakaxa 48 marata, ukhamasa 65 marakamapxiwa. Wakunañaxa sarantataskiwa, ukatwa taqinisa ñanqhawsuru atipjañataki munapxixa. Cayetano Heredia Universidad jach'a yatiña uta taypitpachxa, kipka vacuna qullanaki lurt'añatakiwa yant'äwinakawa utjarakïna, ukatsa yanapt'asirinakasa utjarakïnawa, sasinwa yatiyanipxaraki. Sinopharm cepa sata Wuhan uka taypitpachxa janjamawa chiqt'añxa munkiti, sasinsa qhanañcht'anipxarakiwa. Ukatwa, kawkchhapinakati yanapt'asiwapxataynaxa vacuna qullanaka lurt'atañapatakixa, jupanakaruxa vacuna qullanaka ucht'añxampi qhallantapxaspa, ukawa askïkarakispa sasinsa sapxarakiwa. Kipka kawkchhapinakati vacuna de Wuhan sata uka taypina jaqhatasipxäna, uka kipkaraki placebo sata taypinsa jaqhatasipxänaxa, jupanakaru ucht'añawa wakisispaxa sasinsa qhanañcht'asinisipkakiwa. K'umar jakañataki Ministerio P'iqt'awi taypitxa COVID-19 usuxa kunjamansa jaqhatasixa ukwa yatiyanipxaraki. 3411 ukhama markachirinakawa qhipa 24 horas sata pachanxa akiri usumpixa katuntayasipxarakitayna. Uka pachanwa, 190 ukhama markachirinakawa akiri usumpixa jakawinakapxa tukt'ayxapxarakitayna. 8 urunaka saraqiri akiri phaxsinxa 14.854 ukhama markachirinakawa akiri usumpi usuntatanakaxa qullaña utanakana jaqhatasipxarakïna. Jupanakatxa 2182 ukhama markachirinakawa akiri usumpixa sinti usuntatapuniwa jaqhatasipxarakitayna. Yatiyawinakampi sarantasipkakiñäni munata marka masinaka, gobierno p'iqinchäwi taypitxa kipka sapa phaxsi kawkchhapi jisk'a wawanakati iñuxa qhipartawapxixa. Tayk awkinakapaxa, COVID-19 usumpi jakawinakapa tukt'ayxapxataynaxa, qullqixa sapa phaxsi churatäpana sasinwa saraki. Ministra de Desarrollo e Inclusión Social, Silvana Vargas jupasti, 18 maranaka phuqhantapxanixa, ukapachkamawa qullqxa katuqt'apxani sasinwa saraki, kunjamapunisa chiqapunit jarukaxa janicha yatxatasipkakiñäni. 10.900 iñu wawanakaru ukhamasa q'axu wayn tawaqunakaru ñanqhawsuta Estado taypita orfandad pensionampi 200 sulisampiw yanapisinixa. 200 sulisaw uñjiriparu sapa phaxsin churasinixa, mayataki jan ukaxa paypacha, awki taykapatsa COVID-19 usuta jakawipa apaschixa, ukampiwa yanapt'asinixa. Ministraxa Ministerio de la Mujer y Poblaciones Vulnerables mayiri qullqi yanapiwinaka niyaw qalltanix sanixa, qullqi yanapt'awixa 18 mara phuqantirkamaniwa sasaw arxat'awayixa. Gobiernoxa wawanakaru ukhamasa q'axu wayn tawaqunakarusa jani qhiparapxañapataki ukham yanapt'asiskixa. Silvana Vargas, ministraxa Ministerio de Desarrollo e Inclusión Social 969.000 utanakawa bono, 600 qullqi yanapt'äwi katuqapxiw sanixa, ukatwa jichhüruxa kimsa t'aqaru janiti qullqi apsuñ utanipxchixa qalltasiniw sanixa. 26 markachirinakampi carritos pagadores ukampiw qalltixa, ukhamasa 22.000 utanakarusa churañataki. Chhijllawinakäta yatiyawinakampi jichhaxa sarantapxañäni. Phisqaniwa kawkhapinakati mallkhamaxa utjatañxa munapxixa jupanakaxa mä aruskipäwinwa jaqhatasipxarakïna. Comercio e Idea Internacional sata uka taypitwa wakicht'apxarakitaynaxa, ukanwa kunaraksa jupanakaxa irnaqapxaspaxa, ukanakwa yatxat'ayapxarakïna, kunjamapunisa uñjapxañäni. Phisqa candidatonakat khitinakati encuesta Ipsos taypitsti nayrt'apkarakïna. Jupanakarusti Comercio e Idea Internacional taypitwa aruskipäwirusti jawsayapxarakïna. Uñt'ayapxarakïnwa pusi amuyunakata. 100 urunakansti p'iqinchäwi taypit kuns lurapxarakispa, kunjamas irnaqapkarakispa. Ukham kikparakiw seguridad ciudadana tuqitwa aruskipapxarakïna, ukhamas jan aski apnaqäwinakas utjkarak ukanaksti kunjamas uñanuqapxarakispa. Podemos Perú taypit Daniel Urresti kunjamati seguridad ciudadana tuqitsti masinakapax arsupkarakïna. Ukanakatsti mayj amuyarakïna. Janiw kunas inuqatäkiti, janiw kunas, jupan plan de gobierno ukankarakpachaw, chiqpachas Lescano jupan wakichäwipan. Lunthatanakarus sayt'ayañarakiw chiqpach irnaqäwimp, janiw arsutampikix, ukats janiw juchanchat jaqinakampix, yaqhipanakast ukhamaw wakichasisipkarakix. Ukham kikparakiw phisqapachaw arsupxarakïna, kunapachanti p'iqinchäwirusti puripkarakispa. Kunjamsa kañanqhatsti irnaqapxarakispa. P'iqinchäwir utjatkarakiw ukapachansti samaqiñax janiw suyañäkarakinit, ukhamas janiw chaninïkarakiniti. Vacunampisti taqpachaniruw uñjaskarakïnix, ukhamas khitinakatakipunitix wakisirïkaraki. Jupanakaruw uchaskarakïnixa. Sinti vacun alxsuwinakasa janiw utjkarakiniti. Nayax kunati lurañäkan ukaw lurarakïyäx vacun aptañatakix ukhamas aliqaki. Kawkir sarañänitix mä arti ukhamas yaqha suyunakarutix nayax sararakïyäw. Chhijllirinak khuspach amuyt'apxañapatakisti arsupxarakïnwa Victoria Nacional taypita. Ukham kikparakiw Acción Popular taypita. Jupanakast. Puno sullka suyu chiqaru jichhaxa purintapxañäni. César Acuña jupawa uka chiqanxa jaqhatasirakïna. Nayaxa pä kuti chhijllawiruxa saraxawa sasinwa sarakïna. Ukchinkamaxa Arequipa sullka suyu chiqanwa jaqhatasirakïna Andrés Alcántara jupawa. López, jan ukaxa Rafael López Aliaga, juparusa arxa kutkatärakïnawa. SUNAT ukaruxa manusktawa, ukampi phuqhanwa sasinwa sänaxa, kunjamapunisa yatxatapxañäni. K'arintapxistaw, waxtaw sapxistax. Yatiyirinakast akham kunayman jan ask ukhatanakaw yatiyañapäpxarakix. Ukhamaw mallkutak wakichasiriru César Acuña juparusti, Puno sullka suyutha partido wakichiri Adán Urquizo jupasti nayrapan saraki. Ukatsti Acuña Peralta jupasti sarakiwa, nayra sullka suyu irpiri Juan Luque jupar jan mantayatapatwa ukhamanakax utjix sasina. Uka kikparaki Alianza para el Progreso uka taypit p'iqt'iristi qhanañchaskakiwa, nayasti ch'amt'askakiyaw sasa, jiskt'äwinakana jan jitxatatapatsa. Es un empate técnico. Ukax chikt'äwiw utjarakix, ukanakatsti jichha 30 qhiparkir urunakat yatisxarakinix, kawkirinakas payiri chhijllawirux saranix ukanak, ukatsti nanakast ch'amt'asipkakiyaw. Yaqha mallkutak wakichasiri Johnny Lescano jupasti, campaña wakichäwipasti Madre de Dios sullka suyunwa lurarakïna, uka chiqatpachasti nayasti aski k'uchiw jaqhatastxa sarakiwa, kunjamati khitirut chhijllapkani uka jiskt'äwinsti jupawa p'iqt'askaraki. Nanakax nayraqatankapxarakta, ukatx chuymampikiw katuqt'apxarakta, janiw nanakax atipsupkt sapkarakta, ukats pay sum sapxarakta taqpach Perú suyu markachirinakaru khitinakat yanapapkit jupanakaru, nanakast aka suyutakiw irnaqapxarakiyäx, kunjamati parlamento uka taypit irnaqapkta ukham kikparaki. Mallkutak wakichasiriraki Rafael López Aliaga jupayristi, Piura sullka suyukamaw jichhax purirakïna, uka chiqatpachasti qhanañchanirakiwa, taqiniruwa manq'ax churatanix sasa, uka kikparakiw uka sullka suyuna, janiwa jan ch'aman wawanakax utjkanit sasa, ukatsti yaqha tuqitsti arsunirakiwa. Arequipa sullka suyurinsti mallkutak wakichasiri Democracia Directa uka taypitha, Andrés Alcántara jupasti, Rafael López Aliaga jupa tuqitwa arsurakïna, kunjamat jupasti, SUNAT uka taypiru manupax phuqañapaw sasina. ¿Qué empresario exitoso puede ser? Kuna empresa qamir jaqirak ukast, sunat uka taypin jan walt'äwinak utjatapat. Ukhamas jupas qhispiñaw munarakix, jan kunas phuqañataki, nayax saraks, sunat uka taypitst ukanakast k'atakiw phuqayañaparakix. Ukatsti kunjamati irnaqkani Alcántara Paredes uka tuqitsti arsunirakiwa, Valle de Tambo uka qhuya irnaqäwina jan walt'äwinakasti sayt'ayata janiw sasa, uka kikparaki yapu irnaqirinakarusti askiw ch'amañchatanix sasina. Urata marka masinaka yatiyäwinakampi sarantapxañäni, kunjamati Rafael López Aliaga uka taypita yatiyäwix jutaraki, uka kipkaraki Hernando de Soto jupaxa kamsaskisa, ukanaka yatxatapxañäni jilat kullakanaka. Khusa ch'amt'irjamwa campaña taypitsti uñt'ayapxarakïna Luis Solari nayra k'umar jakawi taypit ministro, ukhamas nayra kamach luririru. Hernando de Soto qutuparuw maychaskarakïna, ukatsti aka ñanqhat kunjamas uñanuqatäkarakispa ukanakxatwa arsunkarakïna. Nan gobiernoyanst pruebas antígenas uka kikparak moleculares ukanakakiw utjarakïnix. Ukat jichhürunakanst 60 maranit 70 maraninakaw jilpachax jiwapxarakix. Ukat kunats jan nayraqatax jupanakarux vacunasix. Hernando de Soto amuyaskarakïnwa, Solari lup'iwinakapsti kuskamaw uñtkarakïna. Ukatsti Rafael López Aliaga jupatsti jitaqtkarakitaynwa. Jupax nayraqat chhijllawin yaqhaxat uñkatasiwimpiw atipsuñ munarakix. Jan ukats payir chhijllawin jupax jalaqxarakinix. Jutirinakansti ministerio qutur jawsayapxaspa ukanaksti janjamakiw munkarakïnti. Ukatsti candidatonakar amuyt'ayirjam jawsayapxaspa ukanak tuqits arsuniskarakïnwa. Decir que yo no tengo la... Nayax irnaqañ yat, jupax janiw irnaqañ yatkit ukham sañanakampist. Khuspach irnaqañat muni, ministerio ukas churañ munarakiw, janiw ukax khuspachäkarakispati. Jichha qhipa jiskt'äwinsti kunjamati datun taypit apthapitäkarakïna ukansti suxtirinkarakïnwa. 5% ukanakaru uka taypitsti purkarakitayna. Ukchinkamaxa Johnny Lescano jupaxa mallkjamaxa utjatañxa munapuniwa. 13 jaqinakawa jupatakixa jaqupxarakispa, datum uka taypitwa jiskt'apxarakitayna jilat kullakanaka. Ukchinkamaxa mayninakaxa jayarwa jaqhatasipxixa George Forsyth, Keiko Fujimori, uka kipkaraki Rafael López Aliaga jupanakaxa, sapa maynitakixa 7 jaqinakawampi jaqupxarakispa. Kunjamapunisa yatxatapxañäni. Kunapachanti jiskt'äwinakasti utjkarakïna ukat khitinakati p'iqinchäwi taypirusti utt'añ munapkarakïna jupanakasti janiw 10% ukhanakarusa puripkarakïnti. Ukat jichha qhipa jiskt'äwinakatsti datum taypit niyakiw uñt'ayanipxarakïna. Johnny Lescano 13% ukhanakaru purkarakïna. Ukxarusti kimsaniw arkapxarakïna George Forsyth, Keiko Fujimori ukhamas Rafael López Aliaga. Jupanakasti niyakiw 7% ukhankapxarakïnsa. Kimsirin 6% ukhanakampi Verónica Mendoza apqataskarakïna ukhamas Hernando de Soto 5% ukhanakaru purkarakitayna. Nayra phaxsinakatwa Forsyth jalaqtarakïna, jaqinakarusti janjamakiw iyawst'ayirjamäkarakïnti. Ukat Keiko Fujimori ukhamas Verónica Mendoza jupanakasti 1% ukanak jalaqtapxarakïna. Ukat jupanakasti janiw sinti jalaqtatapkarakïnti, ukankirjamasipkakiwa. Johnny Lescano nayrankarakïnwa, ukat ukanak tuqitsti Urpi Torrado qhanañchkarakïnwa, sint munapxarakitaynwa Perú suyu wat'añawjana ukhamas taypiwjitana. Ukat yaqha tuqitsti analista político José Tello arsuniskarakïnwa. Ukatsti yaqha tuqit política taypit yatxatatasti José Tello arsuniskarakïnwa. Aliqak arst'karakitayna ukhamas Congreso taypitsa kunanakatiw utjkiritayna ukanakats jithiqawkarakiritayna. Lescano jupa jaqist ña ch'iqaxar ch'amanchatarakiw, ukats janiw jupax kuna munañapampis lurkarakispati. Ukañkamast Mendoza jupayrist qullqin jaqinakar jan khust'ayañaw munarakix. Jichha qhipanakasti Rafael López Aliaga jitxatkarakitayna, payirin chikt'arakïna Keiko Fujimori ukhamas George Forsyth jupanakampi. López Aliaga juparusti Lima markan sintpach munapxarakïna. 3% ukhaniw taypiwjitansti munapxarakïna, ukham kikparakiwa wat'añ tuqina. Inti Jalls tuqinsti niyakiw 7% ukhanis munapxarakitayna. Fujimori jupayrist 62% ukha jaqinakaw juparux jan munapkarakit. Verónica Mendoza juparust 19% ukhaniw jan munapkarakit. Ukats López Aliaga juparust 7% ukha jaqinakaw jan munapkarakit. Ukhamatst jupax jitxataskarakispaw qhipa urunakans. 21% ukhanakaw lakiñatakisti jan arjapkarakitaynti. 16% ukanakasti voto blanco ukhamas viciado sapsnacha ukankapxarakitaynwa. Panipach yatxatanakawa qhanañchanipxarakïna kunatiw uka jiskt'äwinakasti 1200-niruw jiskt'askarakitayna. Ukanakasti 5 urun ukhamas 7 urunwa achuqa phaxsitsti phuqt'atäkarakitayna. Ukhamas aruskipäwinakasti wali wakisiriw uka taypitwa uñanuqapxanix sasinwa qhanañchapxarakïna. Yaqha yatiyäwinakampi sarantapxañäni, jichhaxa Piura sullka suyu chiqaru purt'apxañäni. Chiquito uka kipkaraki Serrán jawiranakawa wali ch'amampi puriwa aka urunakanxa mantantapxaraki, autonakaxa walwa t'aqhist'apxarakixa, markachirinakasa t'aqhist'apxarakiwa. Ukchinkamaxa Lambayeque chiqanpachxa Bolívar uka kipkaraki Seco jawiranakawa llumirxarakitayna, 13 centros poblados chiqawjitanakanxa markachirinakaxa sinti t'aqhisiwinwa jaqhatasipxaraki. Uñt'upxañäni. Aski ch'amampiw thaqhasipkaraki akiri mototaxi ukaruxa, kunjamati lluqlla umawa aparakitayna, ukhamanakasti utjarakiwa, kunjamati Chiquito jawirawa ch'amampi sarxataniraki, Yapetera uka chiqana, Piura sullka suyuna. Ukham uka sarnaqañanakawjasti q'alawa lluqlla umaxa aparakïna. Huarmaca suni patxa chiqansti ukham kikparakiw uñjasi Canchaque uka chiqana, uka kikparaki San Miguel Faique uka chiqana. Kunjamati ukawjanakansti Serrán jawiristi ch'amampiw sarxataniraki, ukatha walja autonakaruw sayt'ayaraki, 52 kilómetros ukawjana Buenos Aires Canchaque ukhat thakhi sarañawjana. Uka kikparaki p'iqt'irinakasti sapxarakiwa, Piura markatha, Huancabamba markkamasti janiw sartañjamäkit sasina. Ukañkamasti Lambayeque sullka suyunsti, Bolívar uka kikparaki Seco jawiranakasti, walja yapunakar uka kikparaki thakinakaruwa jan just'ayaraki, ukhamatha Oyotún uka kikparaki Nueva Arica, ukhamas Azaña uka chiqawjanakansti, janiwa sartañjamäkarakiti, jawiri llumirawitsti Caserío La Compuerta uka kikparaki Alcantarilla uka chiqawjanakasti, q'alaw allintarakïna. Ukhamatha 13 centros poblados uka markanakarusti janiw sarañjamäkarakiti, ukatha jichhasti Defensa Civil uka taypitsti, kuna jan walt'äwinakasa uñakipasipkarakiwa, ukhamatha yanapawinaka churañataki. Ayacucho sullka suyu chiqaru purt'apxañäni. Vraen uka chiqawjitanxa lluqlla uma mantantawinakawa utjaraki, jalluxa ch'amampi purt'askakiwa, autonakaxa sayatnuqataw jaqhatasiraki, saririnakaxa sarasipkakiwa, ampi kunjamapunisa, walwa t'aqhist'apxaraki, uñjasipkakiñäni. Walja kilómetros saraniqapxäna mä lluqma uma, jalakipañataki wasitata carretera Vraen chiqampi chikt'apisiri, Huamanga markampi jist'antänaxa. Kustalanakapampi ukhamasa q'ipinakapampisa saririnakaxa jasq'araña, llust'aña, ñiq'ita thaknama saraniqapxäna, ukhamwa markapkam puriñataki saraniqt'asipkäna. Lluqma umaxa carretera thakixa Centro Poblado de Tutumbaro, Sivia distritota, Huanta provinciana allintatänawa. Niya 200 jilpacha autonaka Vraen chiqaru manq'anakasa q'ipt'ata sarasipkäna, jichhaxa sayt'atapxänawa. Yaqha chiqaru saririnakaxa Huamanga chiqkama sarasipkäna, jilpachaxa irnaqawipata. Aka qhipa urunakanx ukham kikparakiw autonakampixa jan walt'äwix utjarakïn, kunjamati uka jawiriw jan walt'ayarakïnx. Ukats nanakax ukapachans jaqinakarux iwxasipkätwa. Ukat jichhast wasitampis jaqinakar iwxasipkaki, uka chiqaramat sarnaqañ munapst ukhast sumpach uñjasipma. Yaqha maquinariaxa mä carretera autonak carreteranama sarakipañataki q'umachapxäna, ukawa niya 500 metros pistänawa, niya 2 phaxsi nayrkipa mä qullu allinuqtasitapatänawa. Carlos Rúa, gobernador regional, kunjamasa irnaqt'asiski, ukaw uñjañ layku purt'äna. Silvana Vargas jupaxa Ministerio de Desarrollo e Inclusión Social taypinwa p'iqt'araki. Jupasti, kipka organizaciones sociales del Programa de Complementación Alimentaria sata, jupanakampiwa jakist'arakïna, aruskiparakïnawa. 13,000 comedores populares sata kipka manq'aña utanakanxa kunjamaskisa akiri Perú suypachanxa uk uñjañatakiwa jakist'apxarakitayna, aruskipapxarakitayna. Vargas jupasti, 4 phaxsinakawa aka taypinxa nayaxa p'iqt'araktxa, ukatxa mayjt'äwinakaxa utjiwa sasin sasarakïnawa. Kunjamati, 21,000-ns waranqapa ukhama qullqwa irtapxarakitayna, qhali warma taypita churapxañapataki. Uka kipkarakiwa 13,000-ns waranqapa ukhama qullqiwa irtatäkarakitayna, marka p'iqt'äwinaka taypita comedores populares sata uka taypinakaru qullqi apt'ayapxañapataki. sasina qhanañcht'awisa utjarakïnawa. Ministerio de Desarrollo Agrario y Riego uksa taypitpachxa sumpacha kipka allphachunaka jakayañatak, jan ukax miriyañatakiwa irnaqapxaraki Puno sullka suyu chiqanpacha. Sierra uka kipkaraki selva exportadora sata uka taypitpacha ch'amt'añatakiwa. Kunjämati jichha kutinxa 7000 kilos ukhama allphachu t'awrwa mathapt'ayapxarakitayna 800 wila masinakaru yanapt'añataki. Ukhamata kipka t'awrasa irxatt'ataru aljasiñapataki, yaqha chiqanakarusa apt'ayatañapatakiwa. Ukhamatwa markachirinakaruxa aski khusa yanapt'ataniwa, ukatsa irnaqawisa sartayatäkarakiniwa, sasinsa qhanañcht'asiripxarakiwa. Munata marka masinaka Ancash uka chiqaru purt'apxañäni, kunjämati markachirinaka kipka chiqawkitanakaru purt'apxañapatakiwa sumpachwa uñt'ayapxaraki munata jilata kullakanaka. Akirixa Feria de Turismo Mundial Berlín NAB 2021 ukhama sutincht'atarakiwa. Kipka Waywash ukawa utjaraki, uka kipkaraki Alpamayo sata ukasa utjarakiwa. Ukatsa Santa Cruz Pisco sarañawjitasa utjarakiwa, ukanakwa uñt'ayapxaraki. Ukchinkamaxa Oscar Negreiros, jupasti Dircetur taypinwa p'iqt'araki. Jupaxa 12 urunaka saraxiri akiri phaxsinxa, ukurkamawa aka uñt'ayawixa sartayatäkarakini, aka qhatuxa sartayatäkarakini sasinwa saraki. Ancash chiqaruxa walja markachirinakawa purt'apxañapaxa, ukatakiwa uñt'ayatäkarakini, sasinsa sarakiwa. Kipka página web sata uka taypinxa, 31 urunaka saraqiri akiri phaxsinxa ukurkamawa warkuntatanixa ukatxa yatxatt'apxarakismawa sasinsa sarakiwa. Munata marka masinaka, akiriwa mä yatiyawixa, ukhamati, walwa irnaqapxataynaxa PNP taypita. Khitinakati antidroga sata taypin irnaqapxixa jupanakawa, 50 tonelada sata ukhamwa clorhidrato de cocaína sata ukanak lurañatakiwampi aparapxarakitayna. Marain chiqaruwa apañxa munasipkarakitayna. Ministro del Interior jupawa uñt'arakina akiri irnaqawxa, juk'ampi yatxatapxañäni. Yaqha químicos ukanakasti Braem uka chiqaru apañaw munapxarakitayna, ukanakampisti droga ukanakaw lurapxarakirïtayna, ukatha pä mara yatxatawsinsti, Dirandro uka taypitsti, empresa Wayra, jupanakaruwa katuntapxaraki khaysa Puente Piedra uka chiqana. Narcotráfico ukham sarnaqirinakaruw katuntapxaraktxa. Ukanakanst 50 toneladas químicos droga lurañanakaw katuntapxaraktxa. Ukanakast Braem uka chiqaruw apañ munapxarakitaynaxa. Ukhamat clorhidrato de cocaína ukanak lurañataki. 1 kilo clorhidrato de cocaína uka lurañatakist, ña 3 kilos de acetona ukanakaw munasirakixa. Akiri katjawisti, Machala ukham satarakiwa, ukanakasti kikpapachanwa katuntapxarakitayna, Carabayllo, San Luis, Independencia, Villa El Salvador, uka kikparaki imañ utanakawjana, Ayacucho, Ica, Huancayo, ukhamas yaqha sullka suyunakana. Ukatsti 80 jaqinakarusti katuntapxarakitaynawa, jupanakasti akiri droga yänak lurañanakaw apnaqapxarakitayna, ukhama jichhasti jupanakaru juchanchapxarakiniwa, químico sata ukanaka jan chiqapat apnaqapxatapatha. 80 jaqinakaruw katuntasirakix, ukat jupanakast Dirandro uka taypiru apayatäxarakiw, uka chiqan policianak uka kikparak jucharkirinakast 15 urunakaw yatxatapxarakinix, ukat qhipa tuqirux mutuñ utaruw jist'antapxarakpachänix. Akiri empresasti chiqapas irnaqkaspxa ukhamaw uñt'ayasirakitayna, jan ukatsti jupanakasti droga lurañataki yänakaw apnaqapxarakirïtayna. Uka empresarust katuntatäxarakiw. Jupanakast droga lurañatak químicos sat ukanakaw apnaqapxarakirïtaynax. Ministro del Interior José Ilich jupasti akiri katjawina uñakiparakïnwa, ukhama anchitkamasti jichha maransti, Dirandro uka taypitsti llätunk 10 toneladas pasta básica uka kikparaki clorhidrato de cocaína ukanak lurañanakawa katuntapxarakitayna. Munata marka masinaka, ukanakanawa yatiyawinakaxa aymara aruta, jichhaxa qhichwa arutwa yatiyawinakaxa purt'anini, taqpacha khitinakatix jaqhat'asipxtaxa uka chiqawkitanakana jumanakatakiwa. Damas y caballeros, señoras y señores, sasina sapxañäni. Llaqta masiykuna, chaykunami willakuykuna karqan, kunanqa ñuqanchis willakuykunawan puriykusunchis.